nga mga konsihales kag mga miyembro sang Grupo Progreso pagkatapos sining announcement sang alkalde. Tiintindihan ta niyang part ni Mayor Bing Lenardia nga magapabilin ka pa sa amon sa Grupo Progreso kung daw ikaw mismo nagasuspetso ka sang imo sining kaugalingon. Pero for the first time diri sa Action Radio Bacolod, we have on the line sa aton sining linya, we have Councilor Novero. Attorney, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Morden. Good morning, Action Brian. Bilugan management ninyo, Action Radio, may aga. Sa aton mga palangga ating palamati, may aga sa inyo tanan. Attorney, pasensya gid no? Although nga kabalo kita sometimes may ara sa mga secrecy bla ang mga information nga inyo ipagwa sa Grupo Progreso. Pero pasensya lang, attorney, trabaho lang. Attorney, any reaction na magpakaligad sang Friday nga gin-announce ni Mayor Bing Lenardia that GASATAYA dapat hindi na mangin kabahin sang Grupo Progreso. Attorney, kabalo kita, linyada nyo gid ini, attorney. Well, na-express naman ni Mayor Bing sa press conference ang iya sentimiento, ang iya factual at political conclusion na nabase sa ebidensya nga na hatag sa iya kag sa HQ siyang Grupo Progreso. Si Mayor Bing, is a very patient man. Kag before he makes a decision, the way I know him, very terrific na anay ang mga consultation kag mga filtering procedure na gina-observe ni Mayor Bing. Kung may mo lang, di na saluyag na mag-sakit sa bradagon sa tao, labi na gisang iyang amigo, o abyan, or kapartido. But he understands that he needs to be decisive as a leader and as a candidate. Kay kapiluman siya nga kung hindi sa mangin desidido, kag hindi sa mangin klaro sa iya desisyon, maapektuhan man kabitanan. Pati ang amon mga leaders, mga sumulunod, sumalakdag sa on the ground, no? Base magtalang-talang. And it will eventually be prejudicial to the interest of his own candidacy. Kag sa bilog na Grupo Progreso. So amo na nga Mayor Bing took it wise move and a very prudent decision. Mag-prangka na lang. Ang iyang punto kung hindi man ka-prangka si Congreg, bangod kung ano nga mga rasones nga ara sa iyaman tagitusoon pagpauna-una, umo nga ang actuation sa evidence nga nalabot sa HQ sa GP is conclusive nga daw hindi nagidman bahin sa Grupo Progreso kag hindi favorable sa kay Mayor kag kay Vice Mayor. So, Mayor Bing decided to be frank about it. But he was polite. He was gentle in his pronouncements. Kag kung may mga konsekwensya na, natural lang na, mga konsekwensya sa politika. Yes, correct. Hindi pwede nga daw kabudlay ito na mag-neutral ka sa politics, especially in a local setting like ours. Si Mayor Bing Lenardia, siya sining announcement for good for him, ano? About you, attorney, okay naman lang. At least, inang inang alalangay na lang sa situation ko, attorney. Well, ano? wala na giba niya problema sa amon. Paghambal pa lang ni Congressman Gasataya nga neutral siya. Ang amon sa pananaw, that was one step moving away. Kag natanawan ko man, nakitaan ko man how Mayor Bing was very, very supportive of him from the start. Explaining Mayor Bing na after nag-graduate as a council sa 2010 ba? Then appoint siya ni Mayor Bing sa Basiwa as member sa board of directors. Explain na ni Mayor Bing sa amon, kapitanes, mga kabataan, to provide for daily necessities sa family man. No?
And then he handpicked Congreg as his vice mayoralty candidate in 2013. Aha. Again, pangabudlayan sa Grupo Progreso. He explained to us na the group spent for him. And the following election, naman, as congressional candidate, pangabudlayan todo until the last elections in 2019. So, maintindihan mo ang posisyon ni Mayor. Kung ikaw man siguro sa lugar niya o kung si Greg Abe, amo man ang sa lugar ni Mayor Bing. Posible kasi you could have even done some much more stringent decision, di ba? Yes. Much more abot na lang ang term magamit na. Pero Mayor Bing was still very polite and gentle. He just has to be frank about that. So, a good klaro tanan, categorical, you draw the line. Kung upot ka. Kung kontra ka. That's why. Then we will work. We will work from that scenario. That's why hambal ko kay attorney before yung hambal niya, hambal ko hugtanay pa hana di mo. So kung medyo halog ka, abi dito ka na lang bisa halog kay kabi di hugtanay ina diri. Sa Biblia ginambal man ang who is not with us is against us. It's something biblical. So ang among pagtanaw, Mayor Bing just exercise a biblical principle na kung hindi ka upod sa amon, that means kontra ka namon. So let's be rather frank about that. Para nga ikaw mismo maklaruhan ka sa iyong position, kami maklaruhan man sa ang position. So kabalo kami kung anong amon ni mo, naman ang punto ni Mayor Bing. Although wala man sa may kinanawag si Mayor Bing kung sinong iya kandidato congressional. I see. That might eventually come, no? Pero hindi na sa among konsiderasyon. Pero may ara gidya sang ibulos dira kay di daw kakulang man kun wala sang kongresista attorney, ano? May ara gid man ginaay. We will wait and see. We'll wait and see. Kami sa dalong kung mo ginatanaw namon si Mayor Bing amay isang partido o amay isang syudad, amon ginakonsider nga leader, kag isa lang dapat ka leader, isa man lang kamay sa isa ka puluyan. So, isa ka commander-in-chief, So, kami as loyal soldiers, masunod man. Sige nambal man na ang Councilor Solidom. Ako loyal soldier ko, sunod ko siya sa imo decision. Ginhambal man na parang ka ni Councilor Ising Salanga. Na ako soldado ko sa grupo, kag masunod ko sa imo. And these people, Councilor Solidom, Councilor Ising, mga close allies man ni Congreg. Congreg is also my relative. Palangga ko man na siya actually. May mga misperception na makondra ko sa iyo. No, wala. I see. Pag isang 2013 was an entirely different environment. Galing kay may mga isa politikabla, damo mga haka-haka na daw sa basihan. Ang iban, luyag lang mag-imo usulanon. Ang gusto mag-ayo. Ang ilang picture sa isa katao, makalain nila. Ang ilang ang iban, kagrupo mo na, ikapakalain ka sa imo. So ako hindi ko napatasan. Kung grupo ta ka, I will do my best for your best also. Kung hindi ka kapagpakalain nun. Kung kaisa mo ng lain. Ang iban, luyag lang mag-number 1, mag-number 2, magsaka. Tungtungan ka, patungan ka, imo. Ang grupo. At least kami tanan, sa among grupo, we made this Councilor Dindos said, close man na sa kay Congress. But he said, kung anong imong decision, sundo na mo na. Councilor RC, Councilor Emang, kami nga tututanan. We made a conclusive decision na bilang amay sa partido, leader namon. Kung anong decision mo as loyal soldiers, we will follow you. Sa kwan bla attorney, sa basketball bla, kabalo ko, kilala mo gining Chicago Bulls before, ano? May ginatawag na da sila nga Michael Jordan, Scottie Pippen, and Rodman, ano? The Big Three, no? So madula ang isa, medyo kimpang gid sila nga tatlo. Diri sa Bacolod, we have Big Three also sa Grupo Progreso. And that Sir Greg Gasataya, Mayor Bing, and Familiaran. Of course, ara ka mga supporting actors, ano? Pagkadula ni Sir Greg, sir, may ara ginman gamay nga diferensya ang grupo subong. Well, hindi mo ginman na siguro malikawan nga may epekto na, di ba? Because we have been working as one.
And kami nagapati, ako personalmente, nagapati na matabaho kami bilang isa. Di may epekto gin man naturalmente. Pero so far as Mayor Bing is concerned, ang ako niya pagtanaw on the ground, samon pag hinunanon, lipot-lipot, pagsugilanon, mga lideres, mga barangay, mga sumulunod, so far as mga loyalista ni Mayor Bing at ni Vice Mayor Elsie, wala problema actually. Wala man sa may naglisa. Hindi may mga loyalista man si Greg, tiya man But it does not mean to say kung magwa man si Mayor Bing. No. I don't think it will happen. Mo man na. Attorney, last attorney, I don't know if depende sa imo kung pag-sabton mo ini. Kabalo kami nagalutaw ng information, pasensya attorney, being a media, ang amon obra pang sagap sang information to pasensya attorney. Understandable. Yes, may mga some reports nga nagasulod diri sa amon, Action Radio Bacolod, that nag-decide si Mayor Bing because nga ara naman si ang aspirant subong nga si Sir Atayde amo ning ginaay subong sa Grupo Progreso. Well, hindi si migo ko Danny Atayde considerations and decision ni Mayor Bing. Before Danny came into the picture, dinay-story balikan to sa Attorney Novero mga kaksyon, ano? Mainit-init nga istorya ini pamulitika diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, ano? A former media, ari-ari sa attorney, na utod attorney, amo nang aton nga. Anyway, I was saying nga si Danny Atayde, who is also a friend to me, antes na saya before he came to the picture, istoryahan na isang grupo kung ano gid ang sitwasyon to his political position ni Greg. Kung maupo siya sa grupo din ni Mayor Bing kag Mayor C. Kung magwa siya kag maupo kay ALBEE. Na question na. And so kung mo ginapamangkot, may nagasalabat, may nagailipot sa barangay kag nagatipon ebidensya to prove or disprove anything, no? So si Danny Atayde was not really a consideration sa press con na ginimo ni Mayor Bing. I see. Pero kung politika kung ikaw man siguro si Danny, Mr. Atayde, anong imuon mo? Kaya may vacuum diri sa congressional position sa Grupo Partido, Grupo Progreso. Anong imuon mo? Most logically, mga loyal ka. Yes. Kung mga loyal ka, then present your credentials. Kung bato na ball ka o kung hindi. So, but up to this point in time, we have no official position on this issue. Mayari ko pamangkot attorney nga doon mahuya man ko pero pasensya gid attorney. According sa report nga nabato namon nga si Atayde ginpatindog man sang Grupo Progreso if GASATAYA neutralities though hindi gid sure. Attorney, how true is that? That is not correct. Wala kami kabalo primero yung ma-file di Atayde. Although he's a friend, yes, I was even surprised kami ni Mayor Bing. Okay. Nag-deny kami to sang pasal sang bata ni Willie Au. Sa GRUPO man mo si Willie director. Ako si legal counsel sa GRUPO. Si Atayde is a consultant man sang GRUPO. Close man na sa kay Palangka. We never heard of it. I never knew personally. Honestly, totoo din na. Bisan kami man gani attorney. Sanggin kasal ang bata ni Willie Au. Dito lang kuya tuot kabalo nga nag-file si Danny Congressional. Sabi ko lahog lang. Sabi ko lahog lang. Si Mayor Bing, dito man kami kabalo. Sanay kami ito mo. Kaya ginibay kami ito ni Willie. Dito lang kami kabalo. Totoo din na. Wala kami kabalo nga ma-file sa Danny for Congress. Anyways, we never knew that way. So how could we inspire him when we never knew, we never had any inkling that he had any intention of filing for congressional office. Sige, dira lang ko anay asta attorney, at least ang Bacolod doon, kabalo kang hindi man tanan nga pulahan, nakabalo na sa situation subong. So paagi sa ato nga pagpangalagad subong iban base ibla nagluya, di ka magluya da kayho nagatindog sang tadlong gihapon si Grupo Progreso
even though without Greg Gasataya. Attorney, ulahyunon ko na lang, congratulations yesterday, 29,000 more or less ang nabakunahan, Yes. mixed na bakulod. Today, attorney, kumusta ang morning? First on the line. Well, ang target natin at least 22,000 a day, di ba? From about 13 vaccination centers all over the city, no less. So, with 8 teams per vaccination center, wow. Ang target natin na 22,000 is then overshoot natin na kahapon. We reach mga more than 29,000 vaccines. Yes. And therefore, I hope that we can no less than repeat the same number of people vaccinated today para na sa kayuan natin tanan-tanan din sa Bacolod. And eventually, after Wednesday, sabay pa nga malapot natin ang aton ginatarget na herd immunity percentage na about 70 to 80% ang pumuluyo sa Bacolod. Bako natin na tanan-tanan. Kabay pa. Amo na ginapangamuyo sang halos kalaban. Bisan ano nga linagumba sang politika ang bakuna unahon tagid anay ni para ni sa aton tanan-tanan. And that is emphasized by Mayor Ping. Gina-emphasize by Mayor Ping because don't consider politics as any mission, vision for vaccination. Aton kabuhi kag kaayong lawas ang aton diri primordial consideration. With that, attorney, salamat sa mga serbisyo. Good morning, mabuhay ka, Attorney Galvez, sa aton tanan. Yeah, mabuhay, God bless, and my prayer again, may God continue to protect us against COVID-19. Yes. Salamat, attorney. Action Hotline! Councilor Attorney Renisito Novero, mga kaksyon, at least batian nyo, ano? Sa nag-text akon, di blang nga isa pagid ka-friend ta nga former media. Thank you, Gid. Hindi ko malikawan na pamangkot na parte kay Atayde, ano? Kumplituhon ta na lang. Siya, ikaw ay kagidiban pamangkot da. Do gusto mo gid nga si Mayor Bing mahambal nga si Atayde, siya gid nagpatindog. Action Hotline!